Badaso bana lo keko mah. Pakai persan-persan langkok lo, kok bini ganduk ko bagai. Alo lah sarik, kok keko bana. Alah. Da! Ado kau! Ondeh lah manjek-manjek, dah jatuah beko. Dek, tapi kecek dukun tu pakai sarek persan langkok lah. Dek, beko lah sarek-sarek dukun tu. Dek. Nyak lu. Buka bawah tu. Hari tangah hari nyo manjek-manjek. Pitih ka dicari. Dima kandungan-kandungan ka elok mangko den keko ko mah. Tapi lah 6 taun awak den nak punyo anak, den dapek-dapek lah. Da. Ah, dek kau, dek kau, ha. Da, den nio balok, Da. Dek, iko lai kandak anak nan di dalam atau kau nan bakandak kah? Iyo, kandak anak nan di dalam ko. Ha. Patang malam mangga den carian. Ah, sudah mangga tibo kau be lalok bakaruih, dak kau makan mangga. Kini balok lah leh. Leh kau ka kau makan. Dek lai ka den makan je nyo. Niak sayo pitih sayo beko, bali-bali balok ko maha kini ngah. Eh, pokoknyo den nak balok kini. Nan bacakau atau nan babali ka urang sa? Nan bacakau. Bali se lah leh. Gandeng bang macik-macik balok tu nah. Indak, nyo nan bacakau. Urang manjua balok tu cakau lu nah, tu baru nyo jua eh. Kan lai bacakau je dah ha. Iyo nyo udah nan cakau. Ayolah, tunggu kau siko. Deh. Cari papeh santa lah. Nak. Jan lamo-lamo ndak? Idak, idak. Banyak kan. Kau tasangkuk lah sama jando tu ko. Dah, kali tadanga nak dah. Lain apa bali papeh santa tu ah. Ndak nak bapapeh dah, nak bacakau. Aman kau di rumah dah, kau tunggui se lah. Tahu beres lah kau. Aduh, mah, lah tu urang manjua apa. Apa sini, sini, Dan? Jangan tanden lalu muko rumah, sini, sini. Lai mampu bali balok deh. Ndak ka mampu deh, paralu bakandak-kandak ke deh. Oi, Nekan. Nga kah? Amak. Bilo ko sabik kah dak bagi-bagi kabar mah? Sajak patang, hari Minggu patang manyabik dah. Nyo di kaban ka mamak deh, leh ko sawah-sawah apo paturunan. Yo, Mak, lah ka mano, Mak? Mak jauah nah main, Mak. Ka Batam, Bang. Apo? Ha. Nak tanyo den ciek ah. Alai. Bisa nolong den cari balok? Balok? Balok mak doh ah? Dek. Nga cari-cari nah balok. Iko mintuo nyo balok kecek eh. Ha. Ah, kan mintuo tu kini kan lagi apo dah ngidan tu ah. Ha. Ah, jadi kandak tu bagai se. Nyo balok. Kama den cari ni kah? Aduh. Ang tolong den ciek. Ah, deh. Pisang. Deh. Ko den cari balok ko. Ah, bilo den bisa manunggu ang mandapek balok ko? Ah, beko sore lah, ko den antang se pek mak bah. Ah, deh. Ang cigok eh, pi jan antang ka rumah, nyo harus den cek nyo mancakau tu mah. Ko ang antang ka rumah ko nyo tanyo, indak lo dari den, indak amuah nyo narimo, nyo tu sarek eh. Basarek model itu lo tu. Itu karehnyo. Bisuak ang cubo lo bini suik ka tangan ngarati lo nah. Ah, deh, deh lah. Pak tunggu beko langkik sore. Ah, deh. Mangamuak lah mantuo ang deh beko. Deh, deh, deh. Oi, Mak. Alai. Pitih. Pilai ang cakau sini, mangalah ka nak bapitih lah. Ang cakau perai sini dah. Ndak pandai den mancakau lo, Mak. Tu den ajak lo kawan den. Tu ah, sangkuik ajo kawan ah. Tu bali rokok nak namuah ni model-model itu tu, tu. Pandai yo ang ka den yo. Amak nak babalok ado lo. Sesu lah, Mak. Lah, ayah tak tolong kemanakan. Lah. Yo. Ah, pandai jadi balok ah. Ayo. Rizky mungkin kan. Yo, cari Rizky dulu. Cewek den lah minta malam minggu lo kini. Minyak lah maha. Apo diagiah makan minum tu? Tak mungkin JJ jo ambo se diagiah tu. Ha. Goreng nasi ciek diagiah dah. Ha, tu. Ndak nampak den, Bang. Den panik ni ngah. Apo nan pikia? Den bapolih ni. Ha. Pai malam minggu. Aduh. Pitih tak ado. Ha, ko pitih. Pitih sia ko? Oi, beko lah. Ko ado sarek pitih lah. Pakai dulu. Den yo panik bana ni. Pakai den lu. Ado sarek eh. Ah, sarek eh. Ah, lamo cari apo, baluik? Tuik sia baluik, Dang? Tuik mamak den, mintuo den tu ah, lah ngidam neh. Oh, ngidam eh. Ngidam baluik. Tapi harus bacakau lo. Harus bacakau? Eh, mangapo cakau-cakau baluik tangah ari pakak ko? Ado tampek baluik ciek. Redo baluik. Hanyo toke baluik nah. Ah, tu? Ha, awak bali ka situ. Pitih ang bara 50 nak. Ya. Nah, awak bali 20 ribu. Ndak ka tahu ke tu. Lah, tu 30. Ha, tu awak bagi duo se lai. Dapek den pai baboleh. Ha, bah. Awak turuik nyo surang. Ngeri nah, Den. Eh, Den. Rezeki. Cari lah. Ah, sangkuik sarawa tu nyo. Alah. Ya. Oi, kalau kau cukuik untuak makan bisuak ko, eh. Ni, kalau nelpon lah ibuk tu. Halo. Ah, yo, Buk. Ah, lah, Buk. Ah, yang pasan patang, yo, Buk. Bara kilo, Buk? Oh, 50 kilo. Ah, ko lai pacukuik se lo, Buk, ah. Ah, yo, Buk, japuik se ka rumah, yo, Buk. Ah, yo, Buk. Makasih banyak, Buk. Ah, waalaikumsalam. Ai, ya. Dah. Ah, apo? Ko, Pak Dang, dah baluik. Ko abang ah? Yo, ko abang ah. Ha, ko baluik ah. Bang. Iyo gadang baluik abang ah. Ndak baluik abang nan gadang, baluik ko. Iyo, baluik ko. Baluik urang mah. Baru. Ndak, kamasan baluik lah. Eh, bang jua baluik, bang. Yo. Eh, ko lah dulu urang masan ah, bah, sadonyo ko. Lah, dia kami dulu. Ya, kami. Kami bayia labiah tinggi. Bos ko ah. Yo. Barang ambiak tu. 10 ribu. 10 ribu mah ka dapek. Nak pai cari ka sawah tu, kok yo dapek 10 ribu tu ah. Ah, nak itu doh, jo embe-embe 20 ribu, bah. Yo. Jo embe-embe 20 ribu. Ah, yo. Agiah lai. Agiah lai. Nah, pangai. Ah, ini paralu bana, nah. Nah, itu doh. Ah. Nah, agiah nomor HP Uniang aden, bah. Lai talok 20 eh. Ah, 20 ambiak lah. Ah, ambiak lah. Agiah, agiah lah nomor HP Uniang lu. Ah, yo. Ni macik ah. Ni baluik. Ah, catat lah. Ah, iyo. Nama nomor ah? Wah. Ndak salah nomor ko? Ndak. Gulo, gulo. Ni apo acok di abak den ah? Ko nomor Niang ko? Yo. Anjan lo. Ini tu abang bekuang ni. Ah, lah. Ang bantu lo den deh. Ah, deh. Baliak 30 nah. Ndak, ndak 10 ribu lah dah. Bamando lu. Ang bamando lo ka den suak ni lah. Nah. Lah, dapek baluik nah. Lah, lah. Nah. Yo. Pakai iku sih sanang mamak ni ko. Iyo. Ah. Kan kecek mamak ang baluik bapo tu, bacakau, ndak bakapeh dah. Yo. Yo, harus bacakau. Harus bacakau. Dia punyo ide ciek. Ah. Alah. Den cak-cak ka sawah. Ah. Ko mancakau-cakau baluik, ang pai imbau mamak ang ko. Wah. Ko kan nampak apo tu. Yo, nak. Picayo mamak ang kan? Yo, nak. Ha. Ah, tu tambah mintak apo saketek. Ha. Ai, mantap bana ide ang. Dia mangapo lah tu, Den, Den? Alai. Ah, imbau lah mamak ang. Tapi agak ka mapo malu mamak ang ko. Iyo, eh. Pulang tunggu siko deh. Adeh. Awak lah nang tunggu, eh. Banyak. Ah. Ah, Mak. Piang mancari baluik den suruah mangan dek ang dek nan kariang di siko. Yo kawan den cari baluik. Tu kawan den tu lah dapek baluik nyo nah. Nunggu mak tu lah tu. Tapi ndak buliah antang ka rumah lah. Ah, tu bacaro. Tu amak nyo puk ken. Pek kawan ang lah. Yo. Alah, tu lah. Tapi mintak tambah pitih, Mak. Eh, beko di sinan-sinan tambah beko. Ah, iyolah. Baluik tu nampak dari pitih tambah lah, Ciang. Nyo di ma dah? Hah? Di ma? Yo, sawah. Dulu lah, mungkin. Tu kan tibo siapo tu, tu? Mamak Aris jo Aris tu, tu. Tu den cak-cak mamak Aris kamari lai. Ha, kan pacayo itu. Ha, dapek den pitih. Dapek den pai bapuleh-puleh. Tabali minyak. Ha, alah nah. Eh, ha, samba kah? Tu guno lah, baluik lah. Ai. Sabanta karajonyo. Kei. Aneh. Ah, sudah. Baluik neh. Eh, cocok bana nah yang den ka buek samba lah. Bara bali dah? Ko lah apo neh? Apo dek urang? Jan apo-apo urang yang duit den kini kah? Bakuang cari dah cari lain. Adeh. Gua balik lah ni. Kau ka situ? One ka siko atau den ka situ? Ah, dia den kini yang. Nanti deh. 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 Balabo den lah. Lai ka manyambah den kini. Pado den apo? Cak diambiak labo dari one lai. Eh, ha? Pul, selik lah baluik ang, eh, mari, ha. Banyak ni. Iyo, iyo, banyak ngah. Iyo, banyak. Den yo ka manyambah baluik ni hari kini, yang. Barati kah? Buliah. Iyo, deh. Sabananyo. Iyo. Ndak tu, Deng. Ha? Ah, sudah selesai. Ya, selesai. Tiang. Ya. Buliah ni, ya? Iyo. Kok ndak sembarang baluik ko ni? Eh, iyo nah. Jadi dia manyambah. Ha. Aku, aku. Baluik. Yo. Baluik ang lai lah. Ha, bacarito baluik nan den suruah cari di ang tadi. Woi, kek ma baluik ni. Wah. Lapeh baluik, deh. Ayo, deh, ya, nyangkut cuk mamak den. Ha. Lah ilang baluik ang cari lubang ni nah, nyo masuak ka lubang, ka rumah liak. Cari ni nah. Ya Allah. Ah, baliak piti den baliak ko takah tu. Dak amuah mah dah iko dah. Alah, itu dah, ambo lah mari baluik dah lai nah. Den ka manyambah, gai. Capek lah. Pi 50 ribu tadi, sudah. Ah, itu baluik. Bako ang jua baluik den, tapi itu punyo den. Punyo. Itu baluik nan baru nah. Baru den takau siko nah. Bacarito ado ang ha. Ih, ko raso dia. Dia 50 ribu den bali ka Rizky. Ha. Den 50 ribu lo den titip piti untuak ang nah. Apo caro katiko ko lah? Ko den lah sudah baju baliak ko ah. Iyo. Kau baliak mah den dulu liak. Kau iyo nan iri tu caliak iduik den nampak tu. Wah, ang nan iri mancaliak den. Den kayo kok den bapitih sadoalahnyo. Eh, iko baluik tantang baluik ko ah. Wak den dulu tadi kau mah. Kau iri san caliak den. Jaleh den nan mambali ka nyo 50 ribu. Tadi lalu kau sindir-sindir nak. Den lalu kau sindir-sindir tadi lah. Tu kok bapitih cik urang cigok lah ha. Kuah ha, ha, urang bapitih den ayang. Pitih kalau kau gogok ka den lai ko masalah baluik nyo dak masalah pitih dah. Nih. Kau tu nan iri sah. Oi. Ado yang lain? Mau dulu den tu apo cik? Ang dah sato-sato urusan kami. Indak, kan baluik-baluik den ini tu. Kan lah den maling. Alun one bayia lah den. Ha, ado lah den nak, ado den agiah pitih kan 50 dia lah untuak baluik ko nak. Ha? Ado lah den agiah pitih 50. Yo. Ha, tu dulu lah dah. Ha, berarti punyo den ko mah. Punyo den ko mah. Dah mu basi kareh-kareh so. Iri se macam ko iduik den. Punyo den. Punyo den ko mah. Punyo den ko mah. Punyo den ko mah. Masih arak juo. Kan den mambayia kan. Baluik-baluik den tadi ngah. Kau ni yo baluik den, baliak baluik. Ah, tu mah baluik den dah. Baluik den mah. Baluik. Ko ha, tetangga awak ko ni ko nan lah marabuik-rabuik baluik ah. Tunggu lu. Bah, ka den. Itu den mambali dari partamo tu mah. Cak kone sia jua lai. Den mambali ka mano? Eh, one bara cek ne ka awak den nan mambali dulu tu mah. Dak ado dah. Itu 50 ribu nyo barabuik lah baluik urang. Sok-sok kayo lah. 50 ribu tu. Dak ado ka dah, jan caliak-caliak lame tu ka dah lah, nah, nak ngarati dan jidik ni. Wow. Iri cak ka dah. Wow. Ariang. Gulu. Den ado ide, ciek. Bacakak san dah tu. Ah. Ah, ndak betul tu, den lelang se baluik ko lai. Ah. Harga tertinggi ambiak lah. Ah, dak ado ka ragu, den bapitih urang ah. Ah, tu. Barang buka ragu tenang. Ah, tu. Barang buka. Ah, tu. Aman, ah, dek. Den buka, eh. Samo-samo 50 ribu tadi kan? Ha. 56 siko. 56. Ha. 70, 70. 70. Kalah, kalah. Ha. 81 ribu. Aduh, 81. 90. Ha, 90. Ah, 100, 100. 100. Aduh. 120. 120. Ha, 120. Bara? 121. 121 ribu. Eh, dapek, dapek malam minggu. Dapek lah. 21. Ah, dah lamo lah dah. Satu kali. Aduh. Satu kali barunya. Aduh. 150 lah. 155.500. Aduh. 155.500. Ha, awak dah, dah, dah. Pakai ameh. Pakai ameh. Pakai ameh. Aniang, aniang di siko. Ciek. Aduh. Aduh. Kaluang, aduh. Kaluang jo sertifikat tanah rumah. Ah, oh, rumah. Aduh, bajua se lai. Ha, banyak. Aduh. Sertifikat LR. Ah, sertifikat LR. Sertifikat LR. Ciek. Sini yo baluik yo. Duo. Eh, banyak lah cerita. Agiah lah ka pulai. Iko punyo dah. Iko lai. Oi, iko baluik den ko mah. Deh, ilang baluik den nah. Baa baluik ni lah lapeh sado nah. Dah lah jaleh den dulu mangandak ka ang jua lo ka dek kawan ang ka urang, eh. Den tu malam minggu deh, den jo cewek den nah. Manga tu? Tu dah, rebut-rebut baluik yo dah. Wah, den dulu mambali ka inyo nah, den pitih-pitih ka inyo. Den nan dulu. Sia mambali baluik? Den. Den. Baluik. Den. Apo isi ka rumah den? 50 sakilo nah. Ada deh. Den nan dulu nah, Yang. Den dulu. Den, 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 bang, den tu dulu.